Diba, ang shiny color guys, orange guys. Orange. Bayaba. Ang sa to? Tara guys, bayabas. Daghan kaayo. Bayabas? Rot, bayabas, rot, oh. Tara, apilo nang nagligid-ligid. Tara guys, kaong ko guys. Na guys. Aga. Na guys, dayan guys. Naman si Ana Ros guys, na si mama ni Gigil. Nara Gigil guys, adik kay salida. Mau ni si Ana Ros.